Trí dó héal náid beútí raí bríanaan seo ag léamh na nóíochta don naíú lá fichiad mí lúnas a rá bhíle sa sé díag. Agus ceirtar siúil ag na scouttéirí sin sa Rúis tá siad ag insiochlú eolais isteach sa tSualainn áit nach bhfuil an teolas úd ag testail. Tá siad ag scape bréagáisnéis. Bréagolais. Cín fá úsáid na néithech mar seo. Is cosúil go bhfuil an bréagolas agus an bréagáisnéis seo á scape ag an Rúis chun aine sa chothú sa tSualainn margheall NATO. Ní bheachas ag an daon tí fan muid NATO ach tá pobl na tíre sin i dtí machnamh bhálraíocht in NATO agus tá díospóireacht bríomhar Súil sa tír sin faoi láthir cheart an tSualainn dul isteach sa chomhdháileacht nó fannacht amach. Agus go tobann tá oifigí i Stockholm ag teacht aibe choiríoch. Tuile eolais díchumtha. Well, dar le rialtas na Súalainn díchumtha. Ar nó tá is ag dreamaní mar an CIA le fada gur cheart síol bheag na fírinne a chur isteach sa bhréagolalas. So ní finis go bhéad den eolas díchumtha seo más díchumtha é atá bhéagach. Ach cibé tá an teolas clíonta saofa díchumtha seo á scape timpeall na Súalainn agus ag chur ní gná phobal na Súalainn trína chéile. Beidir fiú ar stré. Sinna méid tá Cheantair na gCaismíre. Bhain cnoch? Éad is agam. Cheartm fáil amach. Siadam bhí cheart. Muna dhéanam méine sé ní dhéanana den éachra. Agus is fiú sé bhain cnoch. Bhailí orm féin is a bhfuil orm. Nis choróma. Tá me chun an Victor Díimse a bhionú, mar tá mé beanú orm féin agus be cheart bheith beanú ar I gamara sin nar cheart. Tá is agaman ar cheart galar a thuirtear ach tinneas forleathan is é sa gCaismír an Súile Marbha agus is feib orleathan machchas amach é sa gCaismír agus go díbhinn bainean príomh fictiúr leathanach in New York, príomh leathanach in New York Times leis. Fear le Vindileán ar a thuail ag bhreathanú ar a gamara tríd an éan Daonlathaigh. Tar éis gur scaoileadh é
le milliún a scaoil trúpaí Indiacha agus é imman agóide faoi go man eisce. Bhí dearg bhfuil decrochtaí agam le teirmíocht teibí ach go minic níl nó focail farsing sa réige cibé, níl an teibíocht céanna an úsáid sa réige. Láiseacht, ní sé. Choróma, láiseacht. Bhí sé ag agóidíocht iná láiseacht na Hindian sa cheantar. An pártí Daonlathaigh agus Donald Trump cén bhaint taco. Well, de réir mar a hitan sásamh na vótóirí I le Donald Trump ordaín an ráchart na Daonlathaigh agus feiceann na Daonlathaigh gur seo an seansdóibh an deise hapú agus díriú isteach na síocháin cógála sin a bhrean na sábhailte go dtí gur tháinig Trump an Súil. Tá Donald Trump go dibhinn tar éis 8 a thabhairt na Daonlathaigh, fiú na Daonlathaigh lága sa rásúchtaránachta, agus fiú má hepan na Daonlathaigh sa tóchan seo. Tá na Daonlathaigh ag diomnamh na bunaibre a bhaith sa teastáil an chéad rás eile, agus cuimhne nach míon ionadathe sa teach íochtarach gógáil Meiriceá in Eifig a chur feadh 2 bliain. Agus fágann sin go mbeidh rás eile arís I gceann 2 bliain. Sé. Ní hamháin go bhfuil míshásamh an phobail le Donald Trump ag bhagart an seanad atá I seilimh na boblachtánach réigean ach tá mórmh síocháin na boblachtánach I dteach na nonadathe béidir I mbaol freisin. Dí céadaíonn seo caite tharla cur iireach nua gahar an nuamhrach. Bhí 59,363 daoine ag fánacht I dtithe de chuid rion na nuaine gandíidem, seirbhí siad a rione gandíide na gahar nuamhrach. Ní raibh méid sin na riamh sna tithe gandíidem heanna. Tá mé bean orm féin arís, camera. Well, cibé ní is agam cé leis na tithe díidem seo, ach tá siad muirsithe leib ag an rin na seirbhí siad a rione gandíidem. Chaid termí fear bheith an mar sin. Ach, mis sé chumé os orm san locht is tócha. Más gnólacht nua-cheanscannta thú réim sin I teicneolaíochta. Céir de dhéanann tú. Mar is na gnólachtaí nua-cheanscannta a hepan, a depan ortha, ná mar a éiríonn le. Well, tóg ceann na ráhaí.
Má tá ráha an faoi thobsliise, smaile an focail sin. Séir becheartta a dhéanana náthú féine iúnú don síl nua bheith an I ní an thobsliise. Gus os glíonn an scéal seo le chomhlacht ar bhenim Evernote. Bhí cheart an chomhlacht seo bheith marmh faoi seo. Ach de réir an scéal os rud é go raibh Evernote ré agus iúnathe don thobsliise tháinig siad sláán as an thobsliise a bhuailiad a Norway. Mae'n bailio Europe. Céir becheart a dhéanana le Appalachia agus áit sinní mar Virginia. War siad Habach le fada agus chun si sláinte hep an tionscail sin. War siad feabhad eile Rúil ach feictearnis cho damáistúil is atá Rúil don timpeallacht agus tá ag aistriúis ó Rúil go fuin si briosla eile fuin si fuinneamh eile nach níon an dochar agus nach bhfuil aschar damáistúil astú. Ach cibéir bit feicimid Doug Herndon míon na dóir is dócha. Míon na dóir. Ní is agam ar úsáid mé an focail sin é gaint riomh. Míon na dóir scor atá chobocht sin go gaithe sé marga mangre nó díalachan éirí dhéanamh tíomh mód dá thach gach lá chun meanarigid a bhailiú chó féin. Jaime Correal Martins, cá go bhfuil sin scríomh mí cheart. Martínez dearling. Ach deir sé Martins sin seo. Tá inín Annie ag obair the New York Times inis agus tá Jaime marmh ach tá bhaint dlúhaint aige leis an goga farc agus rialtas na Colóime mar go é nídig na chonaí agus cníú é ar fean na míonaí fada agus dar le annaigh díg sé as le na híal faoi dhéad scaoilú saoire ach níor scaoil sé leis na marcannaí a dág an braideannas sin ar a riamh. Gavin? Tá bhaile faoin tua in Massachusetts ag diúltú reilig Muslimach ligint an agus tá sé seo ag tarringt ard na tíre agus mean scrúdú go háirithe ó attornaí na Stát Aontaithe dearanna bhfuil sé de thuairim ag go bhfuil an bhaile I déanana leicheal ar Muslimí. Wilson, North Carolina agus bailte tuathe eile. Bhí mé caint tamil ó hin faoin chuí in na bhfuil in ár aithrí cuairteannaí federálacha a níonteannachaí ar soláisiúirí idirlín le déanaí agus a thug le fist ar leo gur fónta siad
seachas sa láisiúirí síimsíochta abramis. Agus níl is agam cinn fá ach tá faitís bhailte beaga mar Meiriceá, Wilson, North Carolina, gníon díobh plugáil orthu. Ar go gcuirí sé stop le scapa sa láisiúirí idirlín ardlúis carach. Sin siad na bailte agus na carach iad chutá chur an idirlín fáil agus ní na fóntas príomháideach. Bhain sé seo dearthain le mean sonraí na reachtaíochta agus an rialathe ón ardchúirt nachfuil feici agam. Chuirtúchtarí agam leis céad. An bhfuil na seanmháistir ealaíne ábhartha níos mó is cosúil nach bhfuil. Táthar ag tuairt le fios go bhfuil siad ag callhaint ábharthachta I bhíonaise na nealaíon tóirí nua agus an róthóid tá an na nealaíon tóirí nua. Agus fágann sin na sean ránlanna I dríbleid. Céir do dhéanamh siad. An gaithe siad an targad mór nach bhfuil acab ealaín nua, ealaín béidir nach mai ábhartha I gan 5 bliana nó 10 bliana, nó an bhainfí siad leis na seanmháistrí ag súil go naireoí uair amháin dearnach an seo. Okay. Ag súil go naireoí cíol tuiscint brethúnas an pobal comhaimseartha an ealaín. Ba dead níos níl is agam. Ach tá is agam rud amháin go gaithfí mé stoppa mar tá obair le Daonlathaigh chum nach maithniúm le seo ach tá súil agam go bhain sibh taobh as an nóíocht agus go mbeidh muid cainte arís ar a bhád ach idir dálín guím raté oribh go léir agus go dtí go bheic muid chéad arís slán.